Brighton, good morning. My country people, I greet everybody. This na the voice of your homeboy, Prince Doctor Ogewoyi Brightens. Na me be the MD CEO and the chief inventor of all Brightens Electronics Company products. So tell us which product your company dey produce now and any discount price for your product, and tell us about your automatic changeover device. Okay, for Brightens Electronics, we dey make wetin we dey call Brightens inverter batteries, the Brightens inverter machine itself, the Brightens solar charge controller, the Brightens phase selector, the Brightens automatic changeovers. So I wan let Nigeria know say if you wan make you dey use the Brightens inverter with battery, solar panel, solar charge controller, the combination of those ones na im still dey there small. So that's why we dey tell Nigerians say you go fit power your television, fan, AC, borehole, deep freezer, depending on the kVA or size wey you dey buy. You no need to dey pay any small money, come dey resubscribe am every month. Once you don install am, you go dey work dey go. Then the solar panel wey we dey sell na solar panel wey be say we import based from China before this coronavirus issue come up. So na panel wey be say we design come from China based on the climatic conditions of Nigerian weather conditions. So we get the type wey we dey give those wey dey north, we get the type wey we dey give those wey dey south. So if you say you wan buy this product, you go deposit a minimum of just 50,000 naira. We go allow you buy the product at promo discounted price. So even when promo don finish, na the same promo price you go take buy because you deposit 50,000. So I wan let you know say if you deposit the money, you don begin dey count be that. So that means we'll give you 4 months. If 4 months end, you never still fit pay finish, we'll give you a grace of one extra month to make am 5 months. At the end of the fifth month, you go buy the product at the normal price. Or you wan dey pay make you dey use am at the same time, that one na hire purchase. So that hire purchase, you go pay 60% of normal price, pay the remaining 40% within 3 months. Then the automatic changeover na something wey be say we design am because of generator. If dem bring NEPA light or public power, e go off the generator, carry you go national grid effortlessly. Or you wan buy the power switch for gen, that one na different thing wey be say you go fit use am take on the gen, you go fit use am take off the generator from inside house, so that you no need to dey go outside. So na wetin differentiate your inverter battery, solar panel, solar changing controller and the one wey dey market? So wetin be the difference? Let us know. You see, the most important thing I wan let Nigerians know be say all the things wey we dey sell for Brightest Electronics na made in Nigerian product. So if e develop fault, my country people, bring am back. Nothing go last forever. E no get any electronics wey go last. Even oyibo dey give warranty too, the same way we dey give warranty. So that means we acknowledge the fact that there can be human error or manufacturer's defect. So I dey let you know say the most important advantage na to buy our product. We be the manufacturer. We dey with you for Nigeria, we dey with you for Edo State. So e no get wetin wan happen to the product. If we no fit repair am, we change am give you another one. No be say you come dey buy the one wey dey Lagos, you come dey run up and down. If e spoil, you dey run dey go Lagos, dey run dey go Onitsha, dey run dey go Port Harcourt, dey look for who wan help you repair your inverter. You know, sometimes sef, when dem don run, run, run up and down like that, you come tire you to use the product sef, you come dey frustrated. That's how we dey tell Nigerians say buy the one wey be say no be just made in Nigeria, e get Standard Organization of Nigeria certificate for most of the product. So no be say you go dey fear, you must get value for your money. Now, and for the solar panel, I dey encourage Nigerians say our solar panel go soon finish o. You know say this coronavirus, dem don block sea. We no fit pass through sea, we no fit pass through air now. All the flights wey dey go China, dem don ground all. So I wan let you know now say the solar panel wey we dey do for Brightest Electronics, we go China, as I talk before, go make am before coronavirus come, based on the investigation and the research work about the Nigerian weather. So if you wan come buy the panel, come now, e go soon finish o. So tell us about your Brightest alternator booster, pressing iron, then your energy bulb wey you dey do for your company. Wetin be the difference between the one wey dey market? You see, the Brightest super saving LED energy saving bulb na bulb wey dey come as 5 watt and 12 watt. The 5 watt wey dey now, e shine light pass the normal 18 watt energy bulb wey dey market, while the 12 watt bulb shine light pass the normal 40 watt energy bulb wey dey market or 100 watt incandescent bulb wey dey market. So I wan let Nigerians know say the advantage of the bulb be say we reduce the input watt, increase the brightness, so that if you dey use am with your NEPA light or prepaid meter card, e go make your bill, your BDC bill, make no dey quick dey finish before the end of the month. Or your analog meter, end of the month, they go make sure say your bill no go dey big. Then you wey dey use inverter battery solar panel, go still help you make your battery no dey quick dey drain. Then you wey be say you dey use the bulb for your surrounding and fence light, go still help you make your fuel and diesel no dey quick dey go down. So I wan let you know say you wey be say you dey into tailoring, you wan dey use the brightest alternator booster for pressing iron, you need am because each time when you dey plug wetin we dey call for oyibo heat element electrical materials, pressing iron, ring boiler or boiling ring, bread toaster, all those electric kettle, you dey kill that generator small small. With time, you even see say for your house, the generator fit dey carry borehole again, e no come fit dey carry AC again or even freezer. E go dey struggle because that heat element material don dey affect the gen. So you need that brightest alternator booster for your pressing iron. You wey be tailor, fashion designer or dry cleaner, or you get hotel wey get laundry service department, you need brightest alternator booster. So, Brightest, tell us, I fit come do industrial training there, and then your address and your phone number. Yes, if you wan come our place, come learn some of this God-given talent wey we dey do for Brightest Electronics. Provided say you sabi read and write, come, we go train you, we go teach you. Even today, as I dey talk to you now, Nigerians, people wey come learn how to make inverter now, they get exam to write today. We wan assess their theory assessment, make we know whether they understand before they go move fully to practical. So if you come, you go see them dey write exam. So if you wan come our office, Brightest Electronics Company dey number 30, Federal Government Girls College Road, near UBTH for Ugbowo, Benin City. We dey open our office only Monday, Wednesday, Friday, from 10 o'clock in the morning to 5 o'clock in the evening, because we dey use our Tuesday, Thursday, Saturday take dey manufacture wetin we dey sell and take dey install for people based on our staff strength. Our phone number na 080 894 627 94. Make I repeat am: 080 894 627 94. Our MTN number na 080 35 81 53 48. Make I repeat am: 080 35 81 53 48. My country people, una do.